From farm to table, nguu er a mesei, sers el mo er a blengur. Class ED 351, Fine Arts, presenters, Emolin Mesubed, Ayola Belaluk, Kayola Lynn Termeteet, and Maxima Teliu. From Farm to Table brings the experience of Palauan traditional cultural arts to our students. Our students become well-grounded in their cultural heritage and traditions by participating in cultural environments and by engaging effectively in learning activities that are based on traditional ways of knowing and learning. We are passing to our students their Palauan cultural heritage by engaging them in traditional practices that they can use to sustain their livelihoods. Alii, me a ungil sils, ngak a ngklek a Ayola, e tia el sersek a sers er a kukau. E a kukau a ta er a mle klou a ultutelel el ongraol er a Belau. A rechad er a irechar a oumesingd el melengar a kukau el kelir er a bek el sils er a kukau. Me chelechang e kede mo orrenges er a chiliteklel a sers. A demak a chad er a sers, me ng melalem a dellomel e a charm a mo mengang. Ng osiik a cheldechulel, le ng meringel a rengul a kall a lekang a dechedechel. El a tia sers. Me aika el domes a dait el dellomel er a sers. E tia el sers a kmal medechel er a chetemel. Sel domes aika el di oka el dait e mla mo ngiuul. A diokang me ng dirrek el mla mo dellomel el ngar er a sers. Me aikang a techel a diokang. A meduu, breadfruit, me ng dirrek el dellomel er a sers. Me ngii sel mera el chisel el cheldecheduch er ngii ua el omekedong er ngii el kmo ng meduu el ribtal. Dobech a rechelel tia el meduu e ng metebtebed a ngikel. A dirrek el dellomel er a sers a tuu, banana. A ongor, pineapple, me ng dirrek el dellomel el ngar er a sers. E tiang a rodech. A deb, sugar cane, me ng dirrek el dellomel er a sers. Bobai, papaya, me ng dirrek el dellomel er a sers. Ngar er ngii a cheldecheduch el soalel a iluochel, e tia ouchais er a uchelel a mesei. Se er a lomuchel a beluu er a Belau, e a chelid el iluochel a mirrael a beluu el meruul a mesei, e olisechakl a teletelel a doruul a mesei. Me ng ulemuchel er a beluu er a Ngeaur e omuchel er aika el beluu el mo er a bedul a Ngerchelong. Se er a lebo er a Ngiwal e kmal mle soal a bechil. Me a mle kekerei a temel el ngar er a mesei, le ng orreched el soal el mo er a blil e obengkel a bechil. Engdi aika el brak me a kukau er a Ngiwal a kmal mle meklou a techel e ungil a telemtemul. Me se er a lorael er a Ngiwal e ng mlo medechel tia kid el soalel e ulebult el mo Obak. E tia el soalel a Iluochel a ngar er a Mechau er a Ngiwal. E historical site me a rebek el chad sel lemei er a Ngiwal el sorir el me omes er a soalel a Iluochel el ngar er a Ngiwal. A mui el cheldechedechal a soalel a Iluochel a ngar tia, a milluches er tia kid el babier el Traditional Knowledge and Wisdom, Themes from the Pacific Islands, year 2014. E tia kid a website el ngar er a eungel me ng sebechem el sikii tia kid el babier. E a ngar er sel tia kid el babier a ngar er ngii tia kid el mesei, Taro Field Landscapes in Palau, lulluches er ngii a Faustina K. Rechucher Maruk me a Julita Tellei. Ngar er ngii a Olai Itnger el mesaod er a mesei. A mesei a delal a telid. A belkul tiang a kmo, a mesei a kot el klou a ultutelel el mei er kid a rechad er Belau, le ng omekngar er kid el omeskid a cheled. De mo orrenges er a chelitakl er a mesei. A delak a mo er a mesei. A mesei a dekims e medemdemek a chetemel. Ng soluii a mesei e dolemii a dait, e mengiil e euid el buil e mo mesab er a kukau. Nguu a kukau el mo er a blai e meliokl er ngii e aki omengur el menga kukau. El a duk mo rongesii a cheldechedechal a teacher Isabella Ngirmang, a retired el sensei er a Melekeok Elementary School, e aki mlo omes er ngii er a meklechel el ngar er a Ngiwal, e ng uluuchais er kemam el kmo a kukau el medal el mei er a mesei a kot el ungil kukau. Ng kuk ungil er a kukau el mildal el mei er a sers me a lechub e ng dechel. To go in and el kakerous a taste er a mesei me a kakerous, there's a different taste of the taro. With the use of the type of fertilizer. The soil over here, the soil here, the taro is different taste than the taro from where we, Ayola's farm, and the taro in the dale, they all have different taste. Different taste. Me ng ngar er a kora kmal ungil a chasi er ngii. A mesei a kot el ungil a chasi. Oh, the soft, me, that's the best tasting taro. Yeah, a mesei a kot el ungil blsii. And the best one for the pounding. Yeah. Because it's always continuously moist, right? Yeah. I would say it's mesisiich. Yeah. Mesisiich a kukau. It's a lot firmer. The taro is firmer. Ak mla mo 7 by 7, 49 a di ter se 1 square. 49 a. Right. 49, okay. Then 7 by 7. 7 by 7. E a ngar er a mong e 10 by 10 me ng 100 a kusalo e. Oo. Klou a 100 by. It's divided into sections. I got it. Mo section, me ng sebechek el kuk. So the land, the whole square is divided into four sections. E a mesei a sebechek a kuruul er ngii el diak el bek el ta el buil el mdu kusalo. Le a uasei el mesei el kuk a ta, ng di ngar er ngii el diak bo lak. Oh, I see. A mesei a kmal dekimes e medemedemek a chetemel. Ng sebechem el ngmelt er a mesei. A mesei a ngar er a dellas el klou a techellel a ralm el mo er ngii. Break the mat and then put some leaves in there as a fertilizer. Domuchel el soluii a mesei el olab a chimad er uchei er a bo dolalem a dait. Me chelecha sel dosalem e kede ousbech a chimad el mo tmuu er a chelsel a mesei. Oo. We use our fingers to go in. Okay. Koias. Me a sel bo, ika de melai a koias er a chelsel dirrek. Olia ikid. Tia kid a koias. E le ungil a di nguu er a bebul. Toroklii. Toroklii. E me tia. Uaisei. Le ngka el mo last, te kuk mengiil me sei. Oo. E sel mo last, tia kid el chutem a mo. Ng di ta el dait a sebechel el medalem er a chelsel a mesei. E a brak a dellomel el ngar er a tkul a mesei. Ak ngar er a dait a omuchel el kuk ngka el dellomel el dait el nguu el mei e mo simbur a chutem me a lechub e ke ordengii a chutem e nguu el dolemii e doklii. El sel a erung el mo bedul a edei el klebesei e ng mla tuobed a risel a dait el orrekedii. E a chelsel a ta el sandei, e ngka el dait a omoket er sel kot el cheberdil, sel cheberdil, sel kot el llel. Mo bedul a eru el sandei, e ng mla mo tuobed a teblong me a lechub e ng kldei el llel. E sel mo bedul a ta el buil, e ngka el dait a mla klou a lleu. E a lengar er a sers e ke melangch er ngii, e a lengar er a mesei e ng di uaisei. E ke mo langch er ngii. Mo bedul a edei el buil, e sel obong e ng mla mo kllolem, mo kleuid a llel. Mo sel bo el lleu a buil, e a obong e ng mla mo start el mla omuchel el kora oltobtobed er a ngelekel. E a ikakid el ngelekel, sel bo lemeduch e ng sebeched el kuk mei el lmuut el melalem. Ngar er a bedul a elolem el buil, el mo bedul a euid el buil, e tia el dait a mla mo sebechem el, mla mo sebechel el kall, mla mo sebeched el mengemoes el ngar er a sers, el sebeched el mengemoes er ngii. Sel kmal ungil, bo lungil kall, el ngar er a chelsel a euid, el mo bedul a eai el buil, e ng kmal mla mo meduch, el mla mo sebechem el melai er ngii. E dirrek el sebechel el mo bedul a etiu el buil. E ng ngar er ngii a ta el dait el kuk mereched el mo klab me ng mo mechut. E sel obo msebkii tia el dait, e omnguu el mei e ke nguu a techel, e ngike el dellomel, ngike a omluut el mo dolemii. Me tia el klengar er a dait a uaia doiloliuekl. Ke nguu er a techel e nguu a dellomel e dolemii, e ng mo meskau a techel, e sel omnguu sel techel, e sel chedal omluut el dolemii me ng di beliuekl tia el klengar er a dait, me ng diak bo lak a dait. Aike el klungiolel a kukau el mo er a bedenged. Aika kid: melisiich a chiuis, e sisichii a uldesued, e ngosukii a bedenged el torob a baiking, e ungil er a chai di rengud, le ng orretii a rasech er a bedenged. Dirrek el omekdubech a red blood cells er a bedenged. Aike el klungiolel el ngkallel tia el dait a meskid a iron. Tia el iron a kmal klou a ultutelel er a bedenged, le ng omekeroul e melisiich a bedenged. Aike el klungiolel el ngkal a chedal tia el dait, ng meskid a fiber, vitamin A, me a vitamin C, me a calcium, me a iron. A omonga er a fiber e ng otengelii a sukal er a bedengem, e meskau a dingesem. E a vitamin C a omekungil a telemall er a bedenged. E a vitamin A a ngosuir a osenged. E me a kot el bo dolai er tia el kukau, e a kot el bo er tia el bitangii, e me ngmai a chudel el meliuekl el bo er a uchul, e tmedesii. Me kede tmedesii el mo merek, kuk ngmai aika el semsemkel. E sel bo merek, e korkedii. Korkedii e oba el kora meririau er ngii, me ng mo ruebet a chutem er ngii, me ng mo beot er kau a otemetii el mer kau. Okay, e lak mla nguu tia el techel a kukau. Me a tia kid, e ke kuk kldmokl el mo merort er ngii, el mengedmokl er ngii el kuk kirel sel bo moliokl er ngii. Sel kuk a mengedmokl er ngii el mo er a ngau, el bo doliokl er ngii. E lak de kuk mo melai er sel mo demok, me a ngka el mechas a mo melai a llel a dait, el ikel kmal di cheberdil. E ng melai e omelechar a chelsel a soal. Nguu el mei e tukur sel ikang e di mo sel medechel sel. E kede di concentrate er sei kid el. Me lak de mo melai er sel mo chelang, me lak domes er a ngka el mechas me a melai er tia el chelang. Me aika kid er chelechang a mechalang. Okay, me chelecha kede mo oumerort er a kukau, e a kukau sel dorort er ngii, tia kid el klalo a doba el merort er ngii, e a klalo tia el klalo a ngark. E a ngar er a moltaem e a ngark a melengai er aika el chesiu, e a chesiu a ta er a bedengel a cheled er a daob. Ng di chelecha el taem e ng mla mo meringel me so, me kede di meruul aika el ngark el ousbech aika kid el stainless. Okay. Me chelecha ak mo olisechakl er a teletelel a dorort er a kukau. Me chelecha tia el kukau a mo er a omul mei, e orrekedii, e ng mei aika kid el ulechai. Me mei aika kid el mo merek. Okay. Mo merek e sel bo de merek, e kede orreked a llel. E kede mo kmal mechei. E sel bo merek, e ke mo melasem el merort er ngii, el melai aika kid el, tia kid a teletelel a dorort. Ke ngar er a chelechedal, e merort er ngii el mo er a tia el lebengelel. Ng di merekong e omketii el beliuekl el mo diak a semsemkel me a risel. Aika kid a teletelel. Me ke merort er ngii el meluk aika el risel el meluk. Okay, me chelechang e kede sel ngar er a risel el mo merek. E ngii a mla kldmokl el mo bai el mo oldebodeb er ngii er a ngeliokl e meliokl er ngii. Tia kid a teletelel a dorort. Me sel bo merek el bla dortii, e ke me mengeseb er ngii, tia kid a domekedong er ngii el uasei mengeseb, sel molubet er ngka el chedal a dait, er ngka el techel, e ke mer sei kid el uchul, e meke kokau el nguu tia el ngark el nguu el meluk el meliuekl, e mo kerekikl me ng diak a temellii tia el dellomel. Sel bo merek, di mo merek e orrekedii e mo ketii, e le tia sel mo dellomel, e tia kid sel bo dorort er ngii. Dorort er ngii, meliokl er ngii, le ng mo ongraol. Sel bo de merek el meriso a kukau, e kede mo omechobech er a chelsel olekang. E sel bo domechobech er a chelsel olekang, e ng soad a bo lemark aika el kukau el tabesul, me kede omechobech er a kot el klou el mo er a kekerei. Sel bo de merek el mo obech aika el kukau er a chelsel olekang, e kede mo omekeek er ngii er a ralm el mo tmotongii aika el kukau. E a kuk omotmeklel a demok, a kede mechull a llel a dait, e mail er a llel a lius, e lemechetet me ng diak loboket, e nguu el loia er a bebul ngka el ngeliokl. Sel kuk omotmeklel a chelang, e kede mo mechull aika el llel ngka el dait, E mei er a llel a lius, e locha er a bebul a ngeliokl, mo marok el obengkel aika el ngeliokl. Sel doliokl e kede blechoel el omecheluub, le ng soad el orreked er ngka el kleald, me ng mo mark aika el kukau a lechub ngka el ngeliokl a mo mark. Tabesul a rekel ngii me ngike el ngar er eou, me aike el ngar er bab. Kede mo mengum er a ngau. A bo dongum er a ngau, kede ousbech a idungel. Me a idungel el kim ulousbech a mera el kerrekar me a lengchidel er a lius, me ngka el ulekngall. A lengchidel a dousbech er ngii el omekard er aika el idungel, me kede mo oba er a idungel er a chelsel a ingukl, e mtaut er a ngau el oba ngka el ulengchidel. Se bla lobtaut a idungel, e ke nguu tia el olekangel el nguu er a bebul a ingukl. E olsiu er ngii el mo omerechorech. E sel bo lomerechorech, e ke mla taem er ngii el ta el sikang mo okeuang me a eim el bung. Me a lechub e ng di mo oureor a itekngel aika el kukau me a meklungel. Le lebetok el meklou, e ng kirel mo kemanget a doliokl, le kede orriid er ngii el mo omekek a dangered. E sel doliokl a kukau, e ng kirel kmal mo mark el mark, le lak e ng mo omekek a dangered me a omongang el dimlak el bo lungil mark. Sel bla lomerechorech, e mtaem er ngii el ta el sikang mo okeuang me a eim el bung, e ke mo check er ngka el kukau el uasei ng mla mo mark, me ke mo betii tia el chelucheb er ngii, e ng ua chimo el mei me ke mesang el uasei ng mla mo mark. E a lsekum e ng mla mo mark, e kede orreched el merakl me ng diak bo lemui a ralm er a chelsel ngka el kukau le a ledelel er a chelsel tia el ralm e ng mui a ralm me ng mo diak lungil el ongraol. Sel dorakl a ongraol, e ng soad a bo lemedirt, me kede ousbech er a oruikl me a lechub e ng saru el merakl el melechar er ngii, e dirrek el sel bo de merek el merakl, e kede mechei me ng mo mekelekolt er a uchei er a bo dolilt. Ng mla medechel aika el ongraol el mo medirt, e mla mo mekelekolt, me kede mo melild. E sel dolild, e kede melild, e a lengar er ngii a mekngit er ngii, e kede melebech er ngii el mengoit er ngii. Sel bo demerek el imild a kukau e kede mo omad. Kede ousbech a kekerei el oles el omad el mo ungil a meklungel e mo obech er ngii er a chelsel a blatong el mo er a blengud. Omerolel a blsiich. Sel merusech a blsiich a kot e kirtii a ngot er a cheluch er a Belau. e ngmai a mekekerei el kukau el ochar a ngot e merus el oba chai. Ke merus e omes le ng kirel a kukau el ungil merus el mo ta delemdemkel. Oluut er ngii e omult er a kukau e merus er ngii el mo ungil. Omad er ngii e omeob er ngii el ungil a meklungel e melechang er a plato. Ke mekokau el omeob er ngii er a chelsel a plato e locha cheluch er Belau a lsoam. A dongeched a lius e kousbech er a ongeched. Dobang a sondang el merirem er bedul a lius el liueklii e tiuedii el mo tebelong. Kede ousbech a onges er a lius el menges a lius. Me kede omuchel el menges er a bkul. E kuk locha beches el lius er a techiir e omet el oltobed a disech. Sel bo lemerek el oltobed a dermel a disech, e kemiu el mei a ikel mlo medechel el tebtebil a lius. Me ke nguu a biich el oliitel er a dermel a disech er ngii el mo er a ta er a plato. Ke ngmai el mechei le kede ousbech er ngii el mo er a omeruul el demok me a chelang. Ke ngmak er a chellel a dait el ochar a olekang mo obau. E ke ngmai el ochar a olekang er a uchei er a obo mengedmokl el mo demok. Me sel mnguu tia el mla mo markellel a dait, e nguu el mei meketii e ng mechelechebechel er a chelucheb, e nguu el loia er a ta er a olekang. Ke oliitel a ralm er ngii e meius er ngii, e lmuut el melengoes er ngii el mo meketeket el bekord ngar er a ta el sikang, le ng soam a bo lak sel klekekedel, klekedel. Ke melemolem el meius er tia el demok, e mecherei me ng melemolem el omerechorech. Me sel omerechorech, ke mo nguu a telkib er tia el demok, e nguu el mei me ke ormii, Le ng soam el mo medengei el uase tiang a mla mo diak el mekekad me a lechub e ng dirk mekekad. Ke lmuut el dochel a ralm er ngii a lsekum ng soam. E lochasar er ngii, e sungosellel a titimel el locha er ngii, me a imekurs. Le ng tiang a odoim me ng kirel ngar er ngii aika kid er ngii. E a lsekum ng soam el omelachetechel, e ng sebechem el locha a rekung, me a lechub e ng bebil er a cheled, me a lechub e ng kuk di bebil er a odoim. E mecherei me ng melemolem el ngar er a ngaol e eim el bung el omerechorech. E sel lomerechorech, e ke locha dermel a disech er ngii, e mius er ngii, e mecherei me ng mo omerechorech, le ng soad a bo lungil mark aika el dermel a disech. Me kede mius er ngii, e mengiil er ngii el mo omark a dermel a disech, e a bo lemark, e ke kora rodelii, e ng ulemecherei er eou, me ng mo obau er a uchei er a dolai er ngii el menga er ngii. Ke menga er ngii a lsekum ng soam el lluut a sal e ke dochel. Lluut a sal e ke dochel. Me doruul a chelang e kede milii tia el dait el bla debekebkii e odekial er a ngeliokl. Me kede meliokl er ngii el obengkel a ngeliokl el di merekmo bo lemark a ngeliokl. E kid a kuk mo merakl er ngii. Me sel dereklii e kede mo loia er a olekang e mo omuchel el mengedmokl er ngii. Kede mecherei me ng mo mekelekolt e kede loia er a olekang, e oba olii el mius er ngii er a chelsel a olekang, el meruul er ngii el di mo medemdemek el rokui el mo diak a kora kmal cherrungel el tebtebil. Me kede mius er ngii el kmal mo meketeket, e okor e mechur aike el rokui el teletelel. Me kede oba locha sukal er ngii, me a sesei el ralm er ngii, e okor e mius er ngii el mo meketeket me ng mo diak a klekekediel, e oilii el kmal mo omerechorech, e okor e locha dermel a disech er ngii. Kede mengarm er ngii, e omelecha sukal er ngii el mo er sel soad er a kasengel. Me kede mius er ngii el mo mark a disech, e okor e rodelii el nguu el loia er a bebul a tebel e mecherei me ng mo obau. Tia el chelang a kmal ungil dekora nguu el loia er a blatong e dekelekeltii me le bo el kora mekelekolt e donga er ngii el kliou. Kede mengarm er ngii el mo er sel soad a Sel bo merek er aika el rokui el kall, e ng ngar er ngii a blechidel el kukau, me a blsiich, me a demok, el mengai er ngka kid el dellomel el dait. Dirrek el ngar er ngii a chelang, el ngii a mengai er a chelechedal tia el dait. E kede ngmai aika el rokui el kall el locha er a blatong, e mo obech er a bebul a tebel. Me a uriul el mekedmokl a tebel, el obech a kall er a bebul a tebel, e ng sebeched el oleker a rechedad me a lechub e te sechelid, el mei me kede omengur e chedecheduch. Ng dirrek el sebeched el merous el mo er a rechad me a lechub e te chedad. Tia el tebelam el kim kildmeklii a blechob er ngii a bek el bedengel a kall el mengai er a dellomel el dait. Ng obengkel aika el kall a cheredochel el ngikel me a klengoes el beldakl el ngikel. Aika el kall a kmal ungil a telemtemul e dirrek el betok a ungil eou el dengai er ngii. Me sel momes er tirka el chad e ng kmal ungil a rengrir el blak el omengur e chedecheduch, e kuk smaod a ikel bebil er a tekoi el ngii a meklou a ultutelel el mo er a klengar er tir. Kemam el group members er a From Farm to Table. Ak kmal di mereng a sulel a team member er kemam er a Aiola Belalu, er a sersel er a kukau me a dechelbil er a tekoi er a sers, er a ukekululel a dellomel el dait, me a omerellel a kukau, demok me a chelang. Aki dirrek el kmal mereng a sulel a Isabela Ngirmang el mechas er Ngiwal, er a osisecheklel a omerellel a mesei. E meskemam a techellam el mo er a meklechel e omes er ngii el mesaleng.